Svo hefur verið talað við með tvisvar og þetta ekki hægt að rengja. Ég hef vitnað því. Þegar ég var á fálku 25, þá giftist dóttir mín til Ameríku, en hún átti Bötsko, hún átti þetta Robert Dittin sem fór í flugslysið, þessi telpa á 10 ára, hún dó snögglega þegar útbyggu það barnaveiki og þessi drengur, hann nú giftur lifandi. Nú, svo ein í Garðarhreppnum þessi sem þarna myndinni, þau eru þarna, og veistu það, svo að kom ég með órói bara og ég veð ólum þessi bönn upp, hann haldur reytin og ég all bönnin hennar. Nú, svo ekkert annað það, þá bara allt í henni talað við mig og sagt, svo mild og blíður málrómur, það var ekki rödd, það var svo mildur og blíður málrómur og segir, ég skal nú segja þér hvað þú átt að gera. Ég segi, þú ert fara að spá. Ég var að bara spá fyrir kunningi mínu svona fyrir ekki neitt, ef ég nefndi, ég hugsaði mér. Fara að spá, að ég myndi ekki nefndi, já þú ert að fara að spá, segi málrómarinn. Og svo tekur hann þetta tvisvar upp svona og svo hverfi málrómurinn, þá segi ég, á ég að fara að spá? Já, segi Þórarinn, hann var að púsa básónuninn í stofinni. Ég að fara í bæinn og setja þetta í vísi, ég leit sem ég heyri ekki þetta. Svo bara stendi hann, svo myndast þetta nokkra sekúndur við dívaninn hana. Alveg allur órói, það nú mér, þegar ég finn ekki fyrir hún sé farin, finnst ég þetta ekki dölafullt og segi nei, þetta gengur ekki, við verum að fara að taka til og elda og við fyrir, ég fyrir ekki út frá þessum degi, þetta var að hausti, ekki fyrir nú þóttlásmessu, ekki sem ég kalla hann í bæ, því það var svo mikið að spáta mig, ég hafði ekki frið og það var sama hvaðan fólki kom bara, það var eins ég bara, vissi og ég var ekkert löt að gera þetta og síðan hef ég spáð fyrir almenningi var ekki gott svo einn er að tveir dagar eftir þá dreymdi mig dauðan þá þykist ég vera heima ég átt heima grötskutinni þá þykir mér það að vera bankar ég fyrir dera og mér finnst að mamma svo líka í rúminu sko hún var ekki dáin þá og ég fyrir dera maður Fyrir utan hann hárfrekar og hann með tösku í hendin og hatt. Ég þor ekki tala um það hvort hann var með stað. Það þor ég ekki segja. Ég man það ekki. Og maðurinn segir bara, Helga Jónsdóttir ekki við? Það, sem hann veit bara hver stóttur hún og allt. Og þá segi ég, já það ekki takt tala við hana. Hún veik og það ekki takt tala við hana. Já, það nú saman, segir maðurinn. Ég nú sendur og á við hana að tala. Já, hvað heitir maðurinn? Segir ég, þá man ég í svefninu með þetta draum sem mamma sála dreymdi þegar jafnskjaldarnir miklu voru og hrundu bæirnir. Og þá var sendur maður til hana sem hétt Gísli og átt að vera hjá henni. En það varð ekki tjón hjá henni. Og þá, svo fyrir ég inn, ég sé það mér svo illa við komanninn, en ég kemst ekki undan því að hann segist vera sendur og eigi við hann að tala. Ég fyrir inn og segir mamma sála, það segir maður sem heitir Gísli, hann sé sendur og ég tala við hann og ég láttu hann kom inn, segir hún, svo fyrir ég fram aftur, þá eins og hann bara rati þegar ég kom inn, segir, og hann eins hann rati og hann fer bara hraglega sinn og inn í stofuna sem hún liggur, ekki alveg að höfða gaflinum og þar stendur hann og ég hugsa mér, nú skal ég heyra hvað hann vill henni. Nei, hann segir ekki neitt. Þá fyrir ég að þoka mig fram að dyrunum þá það var vani hjá mömmu svolega að heita kaffi handa öllum sem komu í gamla dag þú vissi það, hvernig það var í gamla dag og þá segir ég þegar ég komum til á að geta kaffi handa mannum þá svarar hann sig sjálfur og segir nei Ég á sarði ferð og þar víða við að koma. Og svo sá draumi búin. En háti ég mist máttin. Finnst þetta ekki skrítir? Ha? Finnst þetta ekki skrítir? Jó, þetta er undarlegt að dreyma svona berst. Já, finnst þetta ekki? Þetta er ekki tattarengja.